siia sisse veel näinud midagi. Ma saan aru, et see on midagi väga ägedat ja terve see meeskond on väga äge. Kohe rõõm vaadata, kuidas teisest päevast on reede õhtuks või reede tööpäeva lõpuks on valmis elamine. Et te olete teinud ägeda ja suure asja. Selle üle on põhjus tutvust tunda. Nii palju kui ma siit uppe vahelt ennem sisse viilus nägin, ei tehtud mitte punkreid. Sest et punkreid on tehtud noorkotkastu poolt ka parem. Mina vähemalt mäletan kahte tegemist. Te olete teinud päris elamist. Aitäh sulle! Väga hea töö!